Slam Rebbi d nnbi fell-awen. Bonjour, azul. Aql-aɣ deg Iḥeṭṭusen. Aql-aɣ deg umkan imi qqaren Taɣaza. D amkan i ttnejmaɛen at taddart akini, mechur umkan akini. Taddart akini mechur diɣen s iḥeddaden. Ass-akini ad nesteqsi kra deg-sen. Tanemmirt. Keččini tura mazal txeddmeḍ la forge traditionnelle dihin? Jusqu'à présent, oui, je travaille la forge traditionnelle. Mazal l'enclume, j'ai lferн d lkir, xeddmeɣ tasmirt, imegran. Tasmirt, llan iɛudiwen ihi? Tura bac, tura ur nettsemmiṛ ara dinna. Mais xaṭer, comme la ville s'est agrandie. Meqqret. Donc, ad k-id-iɣer wabɛaḍ. Dans le temps, nekkni mi yebna dadda en 74, il y avait, yuɣ amerṣun, il y avait de l'espace. Actuellement, il me reste plus d'espace. Isemma xlaṣ. Tura amkan bac ad nsemmer ulac, automatiquement, ttruḥun ttawin tasmirt. Semmiren iman-nsen. Semmiren iman-nsen. Skan-asen à peu près les techniques. Amek ara yewwet amesmar, et cetera. Acu ur txeddmem ara à domicile, tasmirt à domicile d kunwi? Nekkni xeddmen-tt dinna. C'est-à-dire ad truḥem d kunwi? Ad voyagiɣ. Bonsoir encore. Wagi d mmi-s xalti. Merci. Wagi ixeddem i Manṣura. Ibarek, mebṛuk. Voilà. Wagi c'est Belqasem Remḍan, yak, Remḍan. Remḍan At Belqasem, neɣ amek? Remḍan At Belqasem. Donc, amek i twalaḍ keččini tura, truḥ cwiya ayen at amek qqaren lḥirfa-yakini, si ttwassen Iḥeṭṭusen, tenqes. Ur xeddmen ara tafellaḥt, zwar ulaḥed. Ulac. Aɛraben zwar i xeddmen. Wasmi d-yennulfa utraktur-agi, kulci iruḥ. Allah ɣaleb. Truḥ, isemma, tura, wallahi, ɣer 3 ayyam, tlata leswaq, wellah ar nsemmer. Irebɛa yid-neɣ i tlata leswaq. Ssuq ar Selman, wwiɣ abaki 5 kilu umesmar. Nekk, Yeḥya, Ccix Belqasem, Lhadi, Xali Lhadi. Id Lḥi. Lhadi Id Lḥi. Wwiɣ abaki 5 kilu umesmar, nemmut, qqleɣ rniɣ di ssuq 2 kilu, sebɛa. Azekka-nni n letnayen neqqel ar lḥemmam ḍlaɛ. Mi lweqt akini? Acu n les années? I tura-yagi kan. 54, 55. 55, non. 55, 56. Nsuq azekka-nni ar lḥemmam ḍlaɛ. Wwiɣ abaku umesmar, axaṭer nekk ttawiɣ ssuq s 50 kilu. Wellah armi d-rniɣ 2 kilu i ssuq. Ar Ibrahim-nni. Ass n larebɛa, nsuq ar Tarmunt, diɣ laḥeq. Ini-aɣ-id kan, yeɛni, tura, mi tessaweḍ lḥala akkagi, amek yiwen yezmer ad tt-id-yeḥyu, amek ara tt-id-yeḥyu? Parce que ulac iserdiyan, ulac iɛudiwen. Ulac, amek? Donc, obligé ad truḥ. Non, non, neɣ ilaq ad tt-développer. Ilaq ad tt-développer. Nekkni tura bac ad ɛawnen afellaḥ. Par exemple, dans la mesure, kima nqulu ḥna, au lieu de l'encourager, premièrement, question de mulets, et cetera, xlaṣ. Ḥaca-k, iɣyal, les ânes, il y en a plus. I uḥeddad, d acu ara yexdem ihi tura? Tura aḥeddad, c'est un métier qui va disparaître. Ayen yezmer ad t-évoluer. Ad yerḥem Rebbi. Évoluer dans quel sens? Ad tesnulfum leḥwayeǧ nniḍen. Tura ad tesnulfuḍ. Asmi xedmen la deux chevaux. Aywa. Asmi ɛyan la deux chevaux, fekkren ad tesnulfun ayen nniḍen. Mais dans le sens, le métier artisanal. Vraiment, donc le métier artisanal. Tura tessiniḍ ad xedmeɣ, je vais me moderniser. Mais dans quel sens? Ad tmoderniser, tessiniḍ ad xedmeɣ fer forgé alors que tura d la presse. Ad truḥeḍ ar winna ad k-id-yexdem s la presse, ad yawi win iruḥen ad yesqeɛ la point de soudure. Xlaṣ. Donc, amek ara d-teggri aḥeddad tura, ad d-teggri kan i ttarix, akkagi? Il va disparaître. Mazal kan isem. Isem kan. Mazal kan isem. Tamezwarut, lefḥem, atan yebḍa 1 melyun. 1 melyun uwac i uqenṭar. Wagi uqenṭar. Lukan ɣir d-isewwa yuzzal. D lkuk, ad t-id-taɣeḍ yerna ilaq ad therseḍ. Wa s-tuqimeḍ ar isɣaren ma yecɛel. Yecɛel. Yerna ilaq ad therseḍ. Ad d-tawiḍ annect d lkuk. Ad d-tawiḍ d ibruken. Ad teẓẓeḍ. Hada, ula ar yekcem uṭṭafa dagi, ula ar qiwan, tiznuzi imegran s 30 000. Wala ttawin-t-id di Spenyul, 10 000. Fransis. Imkan ad teččeḍ, ad txedmeḍ. Walakin c'est zéro imegran-nni n Spenyul. Bien sûr. Widak n Fransa, oui, c'est bon. Dda Remḍan, igerzimen i txeddem akken i lǧebha. Widak-nni txeddem i tfawra-nni, ḥku-yas-id. Wallah, ar id-kumandin deg udrar Lmaḍi, 65 tgerzyam, aḥeqq ass-n d wass-agi, ad xedmeɣ tlata, rebɛa, ad xedmeɣ d Waɛmur Lefḥem. Ya, nekk d Umeqqran Musa, ad t-yerḥem Rebbi. Ternu ilaq ad uqmeɣ aɛessas ɣef tewwurt ad yexdem. Xedmeɣ-asen 75 tgerzyam, rniɣ-asen 20. Yesserbeḥ neɣ xaṭi zik? Nerbeḥ, nerbeḥ, wala trebḥem, ça va. Nerbeḥ, lḥemdullah. Donc tura kan ixuṣ. Ma d lmakla ya mrabeḍ, nekkat lkilu n uksum deg wass. Ah oui, ah. Nxeddem ara fi ɛebbaḍ-nneɣ. Wanag lukan i njemmeɛ neɣ ddehn-nneɣ anaɣ deg waɛraben. Neɣ kul iḥeṭṭusen daɣen akk leɛmal aqsemṭina. Donc, tettettem bien, hein? Mais parce que crédit. Mais meḥsub imi tetten, imi tetten. C'est parce que ttneɛtaben diɣenni. Bien sûr. Hunak ixeddmen deg ṣṣbeḥ alamma d minuit. Xaṭer, tfehmeḍ, xeddmen deg ṣṣbeḥ alamma presque 10 n yiḍ, 11 n yiḍ. Nutni xeddmen yerna ssumuten tigersiwin. Xaṭer d ayen i ɣ-d-nnan lejdud, yaxi d tigersiwin ssumuten. Aḥeqq, ass-n d wass-agi, a yiwen wass a Wahra tuqas ikcem tabrat i Lḥsen ar dagi, armi s-qefleɣ, nniɣ-as axxam-is ar lbusṭa, yenna-k, wah, acuɣer i yi-s-tlesqeḍ? Ayen, yenna-k tili i k-nniɣ, rnu-yas, ini-as aɣ-d tigersiwin akter n yizan. Kan deg Ɛeẓẓugen, tura mazal-ik txeddmeḍ d aḥeddad. D aḥeddad am zik. Am zik. Tesɛiḍ ssufli-nni, tesɛiḍ ssufli, tesɛiḍ zzebra, d ayen zik i yellan tura. Électrique tura. Ça va, trebḥeḍ kra, neɣ? La, la, xeddmeɣ, rebḥeɣ, lḥemdullah, ssnen-iyi. Aṭas i yesɛan lmal ihi dinna, neɣ? Sɛan ciṭuḥ, mi neqs lxedma, akka kan a xali, mačči. D acu i txeddmeḍ mliḥ akk? Xeddmeɣ d aḍerreq, tiqubac. Tiqubac, tigerzyam. Ifellaḥen-nni xeddmeɣ-asen les tracteurs. Ah, d'accord. Voilà. Je suis un artisan forgeron. Aḥiṭus, ya, la plaque dinna, Aḥiṭus dinna, attan tella tura. Eh ben, merci beaucoup. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ula d kečč, merci. Ṣaḥa, merci.